Junta, building better Africa. Akuluakulu muli bwanji konse kumene muli. Apatu ine ndadza ndi nkhani iyi yomwe onyamata ena omwe ali a chipani cha MCP komanso ali ndi maudindo kumeneko ndithu. Awa ndi enieni ndithu aeni ake amodzi mwa aeni ake achipani cha MCP. Koma zimene alankhula kuwauza ena amene ali akuluakulu achina Richard Chimwendo Banda ndi amene akuwuzidwa uthenga komanso Lazarus Chakwera kuti iwowa pofunika kuti adzuke achenjere chifukwa bomali ikuonesa kuti yaluzidwa kale kupita ku DPP ndi mmene EPM waonesera chikoka ku Mzuzu. Khalani pomwepo ndipo tamverani komanso tiwuzeni maganizo anu kuti inu mukuona bwanji mmene zililimo. Bomayi yapitadi kapena ndi nkhamba kamwa chabe? Maganizo anu ndiofunikira kwambiri komanso tiwuzeni kuti ndipati pamene tikuyenera kukonza kuti tikamabweranso ndi mapulogalamu ena tisaononge koma tipange zokomera inu omvera. Zikomo kwambiri, khalani pomwepo tamverani. Ona kuti pali ndithuvura imene lufuna kukonza ndithu mwandithu ndithu mucha chifukwa pena pake vinthu sivuluyenda bwino ayi. Anthu amene valokhala naye uyu president uyu anthu oti miti yawo siyulugwira tsano vimene vivuluwononga chipani chifukwa chipani ichi chimene chili mboma andi chimene chilulamulira. Kuno chipani ngati chilulamulira chili mboma asamapanga vinthu vambwerera chifukwa tiluza masapora, tiluza vanthu, tiluza mavori. Ipulani yona kuti tikomeze anzathu amene vadzayendetsa chisankho kuri hayi vadzatithangatira. Masiku ano mvovura vanthu adapenya. Ichi nchibwana chimene chilufunika chongoti MCP tilimbikire pa ground. Ivi voma mnamidza president luwononga vinthu tifuna anthu ena mbuli anovura luwona kuti president uyuyu uyinde wapanga vandale koma sadafikapo ndithu kukhazikika experience yake chifukwa kuti vambiri amanguvela mu anthu tsane chifukwa amava miti yosiyana-siyana ina miti ndiyobalalika ndile chifukwa muloona kuti vanthu ambiri panopa chipani cha MCP kapanso mtsogoleri wathu ngati Chakwera ayi salumukambira vabwino vanthu yayi pala umukambira vinthu vosiyana-siyana kuti vosakhala bwino tsano tilufunika tichilimike fa tikapanga masevera 2025 ilumuluza ndithu. Ivi sitinganene kuti tizipanga kampeni pano manena kuti hayi pita mthalika ngwankulu chani awo mawu chabe amene timayankhula koma va mtima wanthu sitiviziva fa pano pa mitima ya vanthu njowawa saluona kuti munthu kayangwankulu kangorani chimene alufuna kuti mwina boma lisintha chifukwa akaona mwina ndi vimene anthu dawa panga promisi vimene vuluchitika sivugwiza tinene voona ndithu MCP chiloweleni mboma pena kumavomereza sidachite bwino nkhani yafeteleza ayi nkhani za ntchirozi komanso nkhani ya vitukuko vimene tulukamba atundimva njanji misewu tikachilimika wakamba kuti kwakuti vukhangati mbodza chifukwa misewu chitamange yambiri mapero ayi vanthu valulephera kutikhulupirira. Msonkhano umene anapanga tsopano wompa umene amayankhulira awuyeni ama Chimwendo Banda pamene paja anayankhula koma sadayankhule bwino chifukwa anakhala ngati awirikiza koma kuyankhula kwake kokhuluku kokati alukhala ngati kuti mwina tiwatenga vanthu ngati ngogona tsano tikuyenera kukhala wochenjera kwambiri chifukwa tikapusa tikuwononga chipani tikuwononga ndithu pena pake sipali bwino tiyani iphunzire kuyankhula vinthu voona komanso president akadakhala maso mwina akadakhala ni vanthu oyenerera kuti azimuuza vinthu vyamvene chifukwa vanthu amene walipo wamuuza vinthu voonapo. Inuyo ngati nzika yeniyeni ya Malawi ndi mmene mwamveramu nokha kumva ndithu kuti mamembala a chipani cha MCP akutha kuona kuti pa ground palibe chawo mukuti bwanji.
tiuzeni maganizo anu. Chonde pangani subscribe komanso pangani share ndi comment kuti anzanunso zisawaphonye. Zikomo kwambiri, tionanenso pompano tikhale tikubwera ndi nkhani ina ya mzimayi amene wagwidwa Club Junta, building better Africa.